Okay welcome everybody, מען האלט סימן סמך א' סעיף ה'. זאגט די הייליגע מחבר, היי, נוהגין ליתן ידיים על פניהם, מען לייגט די האנט אויף די פנים, בקריאת פסוק ראשון, די ערשטע פסוק פון קריאת שמע, כדי שלא יסתכל בדבר אחר שמנעו מלכוון, מען זאל נישט קוקן אויף עפעס אנדערש. וואס print מען דאס אזוי? א גוטע שאלה. ער פרעגט פארוואס איז עס גע print אין די סידור, אוי מען לייגט די הענט anyways. די וואס פיקען ארויס אפשר, okay. רוצה לומר, זאגט די משנה ברורה, רוצה לומר יד ימין, מען זאל לייגן די הענט מיינט מען די האנט, יא, די רעכטע האנט לייגט מען אויף די אויגן. וואס איז אויב מען איז א א איטער יד, איינער וואס קען וואס איז א געלינקטער לייגט מען אויך די רעכטע האנט אזוי ווי יעדער מענטש, אזוי איז די מנהג. ס'דא האב איך געהערט אז ס'דא חברה וואס זיי זענען פארנומען זיי האלטן אז מ'קען פאר איינער האט מיר געזאגט בשם בריסק איך ווייס נישט פונקטליך יענער האט געלערנט אין בריסק יענער האט געזאגט אז אסאך בריסק פארמאכן די אויגן זיי האלטן דאס איז גענוג so די פשטות יא פשטות שטייט איך ווייס נישט צו זיי טוען אזוי צו נישט אבער פשטות מיין חבר האט דאך געוואוסט פון די עצה פון צומאכן אויגן, ער זאגט איך האב נישט אזוי, זאגט מ'זאל לייגן די הענט, איז אונז טוען אזוי ווי ס'שטייט, נישט קיין אויבער חכם, מ'לייגט די הענט אזוי ווי ס'שטייט דא, און מ'דארף נישט אראפ נעמען קיין glasses, כ'ווייס, יא מ'קען עס לייגן אויף די גלעזער אויך נארמאל, שוין, ו' צריך להאריך בח' של אחד, כדי שימלך הקדוש ברוך הוא בשמים ובארץ, ווען מ'זאגט די ח' דארף מען טראכטן, הא? דארף מען טראכטן פון די רבונו של עולם אויף די הימל און אויף די ערד. עס איז דא פלעצער ווי ס'שטייט די סמק און אנדערע פלעצער שטייט אז מ'זאל טראכטן פון די ערד און די זיבן הימלען וואס די אייבערשטער איז, אז מ'איז ממליך די אייבערשטער אויף אלע זיבן הימלען און אויף די ערד, וואס דאס איז ח', ח' צוזאמען איז eight, יא, זיבן הימלען מיט די ערד איז אכט, כאילו like פלעצער. שלזה רומז הח תורות, יא, שבאמצע הח', יא, אין די ספר תורה פון א ח' האט אזוי ווי א ו' מיט א ז' אדער whatever, יא, וויאזוי מען שרייבט עס, אדער צוויי זי'ס, בקיצור ס'איז דא אזוי ווי א שטיקל אינדערמיט וואס connect עס, יא, like א arrow, that connects די צוויי שטיקלעך אינדערמיט, יא, די ו' מיט די ז', און באקומט זיך ח' מיט די שטיקל אינדערמיט. די שטיקל אויף ארויף, דאס ווייזט אז כאילו די רבונו של עולם איז פון אויבן, אבער ער איז ממליך אויף אונטן אויכעט. זייער interesting, כאילו דאס ליגט אין די ח'. ויאריך בד', ער זאל מאריך זיין אין די ד', של אחד, שיר שיחשוב שהקדוש ברוך הוא יחיד בעולמו, די אייבערשטער איז איינס אויף דער וועלט, ומושל בארבע רוחות העולם, און ער איז באלעבאס אויף אלע פיר זייטן פון דער וועלט. ולא יאריך יותר משיעור זה, זאלסט נישט שלעפן מער פון די אחד פון די ד' מיט די ח' ביידע מער ווי ס'פעלט אויס צו טראכטן דאס וואס שטייט דא. יש נוהגים להטות הראש כפי המחשבה מעלה מטה ולארבעה רוחות. דאס מיינט ווען מ'זאגט די ח', יא ווען מ'זאגט אחד גייט מען ארויף און אויף אראפ, און די ד' גייט מען אויף אלע פיר זייטן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ח, להאריך בח', כתב מגן אברהם בשם ה, בשם ה וואס? וואס שטייט ביי דיך? וואס מ עין? המגדיל עוז. שיאריך בח' כשיעור שליש, דאס הייסט א דריטל, לאמיר זאגן דו זאגסט צוויי seconds א ד', איז א איין second איז די ח', כשיעור שליש ובד', כשיעור שני שלישים. ויש אומרים שלא יאריך בח' כלל, רק יכוון הכל בד', אלעס זאל מען זין האבן ביי די ד' וכן כתב הגרא בביאורו ווען מען טראכט עס. און בעצם די א ד' איז זייער שווער מאריך צו זיין, right? מ'קען זאגן א אחד, אבער ד ד ד ד וויאזוי אונז אשכנזים אדער חסידים whatever you wanna call it זאגן עס, קען זיין דא אנדערע זאגן עס אביסל אנדערש, א ד, אבער וויאזוי אונז זאגן די ד איז, ד איז א סופי, it finishes, so it's very hard צו, so ס'איז דא וואס ברענגען, דא אויף די דרשי ברענגען זיי בשם ר' שלמה זלמן מיט. מיט די אורחות רבינו, דאס איז די סטייפלער, אבער איך האב געזען אז שוין פון די ישמח משה, שוין א שטיק צייט צוריק, ער ברענגט אזוי אז די ישמח משה האט געזאגט אז אויב מען קען נישט, אויך זאל זאל מען עס אינזין האבן אויף נאכדעם, ס'הייסט נאך נאך דו זאגסט עס, נאך דו זאגסט שם אחד, וועסטו דעמאלטס טראכטן אלע פיר זייטן, און דער וואס טראכט אויבן און אונטן אויכעט, אבער זיי שרייבן אז ער אליין אפילו ער האט אזוי געזאגט פלעגט ער זאגן אז ער פלעגט צוענדיגן די ד' און נאכדעם מאכן עפעס א plain ע קול און אזוי האט ער געשלעפט, ס'הייסט מסתמא אזוי ווי something like this, שם אחד ד ד ד אזא I don't know something. Okay. ולא יאריך יותר אין פרי מגדים בשם הפרי חדש. המחשבה איז געשטאנען דא אזוי אז מ'זאל שאקלען די קאפ, ס'געווען געוויסע פלעצער ווי ס'איז געווען אזא מנהג, מ'האט גערוקט די קאפ אזוי ווי די זאך וואס מ'דארף דעמאלטס טראכטן. אף אגב דאמרינן הקורא שמע לא יקרוץ בעיניו, בשעת זאגסט קריאת שמע זאלסטו נישט מאכן מיט די אויגן, נישט קיין ווינקן מיט צו קיינעם, און any of these type of זאכן, דהתם הקריצה והרמיזה לצורך דבר אחר. דארט די קריצן מיט די אויג איז פאר א אנדערע זאך, דו ווינקסט יענער יענעם, איך ווייס נישט וואס, און מבטל הכוונה, אבל הכא רמיזה היא לצורך הכוונה, דא איז עס כדי זאלסט קענען אינזין האבן, דו ווילסט טראכטן אויבן אונטן אלע פיר זייטן, מילא איז עס פארקערט מעג מען יא, והתא צריכה להיות מזרח צפון מערב דרום. That means אז ווען דו ריקסט דיין קאפ זאלסטו ריקן מער ווייניגער אזוי ווי א circle, ס'הייסט דו ריקסט מזרח, צפון, יא, כאילו ארום און ארום, I'm sorry, מזרח, דרום, מערב, צפון, יא? אבער נישט, אבער נישט כאילו back אזוי, נישט אזוי און אזוי, ווייל דעמאלטס ווערט עס אזוי ווי א שתי וערב, כאילו אזוי ווי א, אזוי ווי א ציילעם. וליתו ראש מזרח מערב צפון דרום, דארף איך חס ושלום שתי וערב, איז אזוי ווי א ציילעם. Looks like they're very sensitive בשעת מ'זאגט קריאת שמע, יא? אז בשעת מ'זאגט קריאת שמע וואס דאס איז, איך ווייס נישט א מענטש מעג נישט אינמיטן טאג גיין אזוי, נישט דא קיין מיין איך א איסור, נאר בשעת דו ביסט מאכסט קריאת שמע וויל איך כאילו צו ווייזן ווער דער רבונו של עולם איז, נאר דאס און איך האב נישט קיין שייכות מיט עפעס א אנדערע זאך. ז. ידגיש בד' שלא תהא כריש, מ'דארף ס'דארף sound ן אזוי ווי א ד'. זאגט די משנה ברורה, סעיף קטן כ א ביי ד', ולא ידגיש יותר מדי don't overdo it שנראה כאילו הד' נקודה בשווא, אז השם אחד ד, צו איך ווייס ס'וועט זיין אויב בצער עס sound ן ווי, אלא הכוונה שיטעימנה בפה יפה, זאג עס קלאר ארויס, that's what he means to say. ט. ח, ס'איז דא א ח דא, א נאר א חבר, לא יחטוף בח' ולא יאריך באלף. קיצור, מיר זאגן די אלף מיט די ח' קלאר. ט. זאגט די הייליגע מחבר, אסור לומר שמע צוויי פעמים, די משנה האט שוין אראפגעברענגט לעצטע מאל מ'האט געלערנט, א מענטש זאל נישט זאגן צוויי פעמים שמע, בין שכופל התיבות שאומר שמע שמע, בין שכופל הפסוק הראשון, סיי אויב ער די גאנצע פסוק זאל ער נישט איבערזאגן, סיי די ערשטע ווארט און סיי די גאנצע שמע זאל מען נישט איבערזאגן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ב, משום דנראה כאילו מקבל עליו שתי רשויות חס ושלום, זעט אויס ווי ער מקבל צוויי אייבערשטערס, צוויי באשעפערס פון די וועלט, ואם לא כיוון מעיקרא, וואס אויב א מענטש האט נישט אינזינען געהאט די ערשטע מאל, דאס קען געשען, יא, א מענטש איז פאר'חלומ'ט, און ער כאפט אז שמע איז א זאך וואס מען דארף אינזין האבן, יא, אזוי האט ער געלערנט, און וואס זאל ער יעצט טון? מעג נישט איבערזאגן? תירוץ איז יחרה ויקרא בלחש, זאגט עס שטילערהייט. ואם ליכא שומעים, let's say ער איז אין א שטילע פלאץ אדער יעדער מאכט אזוי סאך noise מען קען אים נישט הערן, איז אפילו בקול רם מותר, because אז מען קען אים הערן, מענטשן זאלן כאפן וואס ער האט געטון איז א פראבלעם, בקיצור ס'דארף זיין אז איז ביחיד. אבל אם כיוון מעיקרא, אפילו בלחש אסור, אויב ער האט עס געזאגט שטילערהייט, דעמאלטס אפילו אויב ער האט עס אינזינען געהאט די ערשטע מאל זאל ער גארנישט איבערזאגן אפילו שטילערהייט. וואס איז די ווארט פון שטילערהייט? כאילו דו מאכסט עפעס א סוכה, דו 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 טריקסט די עולם דא, וואס איז דאס ווארט? און זיי טענה'ן אז בעיקר ווען א מענטש איז ממליך די רב, א מענטש איז ממליך א קעניג, שרייט ער עס אויס הויעך, יא? Long live the king! ער איז, ער מאכט, זאגט נישט long live the king, עפעס א secret אויף איינעם, ער שרייט עס ארויס. זעט זיך אויס, לויט דעם וואלט געדארפט זיין אז יעדעס מאל זאל מען עס טאקע פרובירן נישט צו זאגן צו שטיל, אבער ס'איז א שטיקל בקול רם, אזוי ווי ס'איז געשטאנען פריער אז מ'זאל עס זאגן הויעך. סעיף ד' האט געשטאנען נוהגין לקרוא פסוק ראשון בקול רם כדי לעורר הכוונה שטייט דארט אבער אנדערע סברה אביסל. זאגט די משנה ברורה ווייטער ובסליחות מותר לומר שמע כל פעם שאומר ויעבור. דו קענסט מענטשן וואס זאגן אזוי? דא שטייט אז מענטשן, דא מענטשן וואס זאגן צוויי מער ווי איין מאל שמע יעדעס מאל זיי זאגן ויעבור מעג מען, כי אם שמפסיק הרבה עיניים לא מחזיק כשתי רשות ווייל עס איז אסאך מפסיק איז נישט דא קיין פראבלעם. ועיין בטל סימן סמך ג, סעיף ג שכתוב גם כן דאם ממתין איזה זמן בין הקריאה ראשונה לשניה שרי אויב ער ווארט א לאנגע צייט צווישן איינס און צווייטן, צווישן איין שמע און די נעקסטע שמע איז עס מותר, דאין משתקין אותו אלא אם כן קורא ב' פעמים רצופין, זאגסט שמע שמע איינס איין מאל נאכן צווייטן, ואפילו מגונה נמי לא הוי אויב ס'איז דא צייט אינצווישן. כ"ד, כ"ה I'm sorry, וואו שטייט כ"ה? כ"ג I'm sorry, וואו שטייט כ"ג? אז מען טאר נישט זאגן צוויי מאל סיי אויב ער זאגט צוויי מאל די ווארט שמע שמע און סיי די פסוק ראשון. בין שקובע בדיעבד בכפילת הפסוק יצא. האסט געזאגט צוויי מאל די גאנצע זאך ביסטו יוצא געווען, כפילת תיבות, אויב זאגסטו איבער די צוויי מאל די זעלבע ווערטער, צריך עיון, ועיין ביאור הלכה, וואס אין די ביאור הלכה מיין איך מאכט ער עס, מאכט ער אז ס'איז א נפקא מינה צווישן רשי מיין איך און א רבינו חנאל, ס'ווענדט זיך וואס די פראבלעם מיט צוויי מאל זאגן די צוויי ווערטער, אדער אויב די אויב די ווארט איז אז כאילו דו זאגסט ס'איז דא צוויי אייבערשטערס, איז אפשר א פראבלעם, אויב דו זעסט אויס אז דו ביסט מתלוצץ, בקיצור, ס'איז דא א מחלוקת, שוין. הפסוק ראשון, וואו איז געשטאנען דא הפסוק ראשון? זאל נישט צוויי מאל איבערזאגן די ערשטע פסוק איסור בבית יוסף, דער פסוק ראשון והלאה אין חשש, ס'הייסט פון ואהבת מיט די גאנצע זאך איז נישט קיין פראבלעם מלשון הריף, לכאורה לא משמע כן אז ס'דא דארט א פראבלעם אויך עיין שם, ועיין מגן אברהם שגם עיר what? מגן גיבורים, sorry, עיין מגן גיבורים שגם המאירי מחמיר בזה אז מ'זאל נישט איבערזאגן אפילו פון שפעטער, אך על מיטתו בוודאי אין להחמיר בזה, אזוי ווי מ'גייט יעצט זעהן אין די נעקסטע סעיף. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י', סעיף י', כשקורא קריאת שמע על מטתו, ס'שטייט שפעטער אזוי אז א מענטש זאל איינשלאפן גלייך נאך אליין קריאת שמע, so אין סימן ריש, כ'ווייס נישט וואס ס'הייסט, ריש למד something, שטייט א דין אז א מענטש קען נישט איינשלאפן זאל ער איבערזאגן נאכאמאל שמע, נאכאמאל שמע, נאכאמאל שמע. גראדע אין די אין די די צעטל קטן, די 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 נועם אלימלך זאגט אז א מענטש האט איבעריגע צייט אדער ער איז אויפן אויף זיין בעט, זאל ער טראכטן פון ער איז זיך מוסר נפש פארן אייבערשטן אזוי וועט ער יוצא זיין די מצוות, ער טענה'ט יעדעס מאל א מענטש האט נישט וואס צו טון טראכט ער אז אויב ס'וואלט געווען דא א ריזיגע פייער וואלט ער זיך אריינגעווארפן אויב מען דארף אים צווינגען פאר פארן אייבערשטנ'ס וועגן וואלט ער עס געטון, און אזוי איז ער יוצא די מצוה פון נתקדשתי. בקיצור, איז די, איז די, דאכט זיך פון נתקדשתי, may make a mistake, קיצור, איז די, דא אבער די דין אין שולחן ערוך שטייט שפעטער אז א מענטש זאל איבערלייענען נאכאמאל שמע שמע אסאך מאל, ביז ער שלאפט איין. איז דאס א פראבלעם? לכאורה זאגסטו עס איבער אסאך מאל, זאגסטו איבער די אייבערשטנ'ס נאמען שמע שמע. אויף דעם זאגט ער ווען דו ביסט אויף דיין בעט מעגסטו יא זאגן די גאנצע פרשה ולחזור ולקרותו, ויש מי שאומר שגם בזה יש לזהר מלומר פסוק ראשון שתי פעמים, ס'דא וואס זאגן אז די ערשטע פסוק זאל מען נישט איבערזאגן צוויי מאל, נאר פון ואהבת זאלסטו איבערזאגן ביז דו שלאפסט איין. כ"ה, משמע דווקא על מטתו, כדי ש כדי להשתקע בשינה בתוך קריאת שמע משום שמירה. כ'האב געהערט פון א איד פון אין ווי האט ער געהייסן אביש צענוויט, מיין אביש צענוויט האט ער געהייסן, א ער איז א ער איז א ער האט געמאכט א שלחן ערוך אויף פי אריזל, א גרויסע איד, א גרויסע שלמה חשובע איד, זיין טאטע איז געווען אויך א גאר א גרויסע איד, so האט ער געזאגט אז זיין טאטע געהאט זאגט ער האט געהאט א קולא אין קריאת שמע שעל המיטה, אז וואס? אז ער האט נישט געליינט די לעצטע second פאר ער איז געגאנגען שלאפן, ווייל ער האט מורא געהאט אז ווען ער וועט שוין זיין אזוי מיד וועט ער שוין נישט קענען טראכטן, האט ער עס געליינט בערך א שעה פאר ער האט שוין נישט געווען ממש כלו כל הקיצין, און ער האט עס איבערגעליינט שפעטער ווען הערסטו ווען ער איז שוין געווען knocked out אזוי אינגאנצן אינגאנצן אינגאנצן. ס'דא חברה אידן וואס ממש האבן טאקע איינגעשלאפן אזוי ממש מיט קריאת שמע. okay, בקיצור אבער דא שטייט אז ממש דווקא על מטתו כדי להשתקע בשינה מתוך קריאת שמע משום שמירה. אבל במקום אחר אסור לקרות אפילו פרשה כולה ב' פעמים, טארסט נישט סתם ליינען צוויי מאל, דא ביסט א ענין צו ליינען צוויי מאל. ווייל מטות גם כן אין מותר אלא אם כן קורא הפרשה ולא פסוק ראשון, דו ליינסט די גאנצע זאך נישט די ערשטע נאר די ערשטע פסוק בלבד. ונראה לי, דכל זה דווקא אם קורא פרשה שמע לבדה, אבל אם קורא גם כן שאר פרשות אין חשש בדבר, קענסט דעמאלטס איבערלייענען די גאנצע זאך שמע און ס'איז נישט דא קיין פראבלעם. וואס איז מיט ווען א מענטש ליינט, ווען א מענטש איז מעביר סדרה, קען ער איבערליינען צוויי מאל די פסוקים אדער נישט? ברענגט ער דא אויפן זייט number 16 אז ס'איז דא א מאמר מרדכי, די מאמר מרדכי האלט אז ס'איז נישט דא קיין איסור, און די ווארט איז זייער פשוט, ווייל צוויי מאל איבערזאגן שמע איז די פראבלעם, ווען דו זאגסט צוויי מאל איבער זעט אויס דו ביסט מקבל צוויי רשויות, אבער אויב יעצט דארף מען איבערזאגן צוויי מאל, איז דאס איז נארמאל, ס'איז דא וואס דינגען זיך אויף דעם, אבער אזוי נעמט מען אן. הוא הדין, איך ווייס, י"ג מידות, יא, און מען זאגט למשל השם השם יום טוב זאגט מען דריי מאל, איז דא א פראבלעם פון איבערזאגן נאכאמאל, דו זאגסט כאילו ס'איז דא מער ווי איין באשעפער וואס איז דא אלע אלע י"ג מידות, תירוץ איז ניין, ווייל אזוי בעט מען יעצט, אזוי איז נארמאל. שוין. right. אנדערע זאגט מען יא, השם אלוקים, יא, ער גייט יעצט שוין רעדן. יא, יא, ביסט גערעכט. זאגט די הייליגע מחבר י"א, לאמיר אריינכאפן נאך איין סעיף, יהיו אומרים באשמורת סליחות וביום כיפור תפילת נעילה שתי פעמים פסוק שמע ישראל, די וואס האבן זיך אזוי געפירט, הוא אומרים די וואס זאגן אזוי, יש ללמדם שלא יאמרו, זאלן נישט זאגן, זאלן זיי אויסלערנען זאלסטו נישט זאגן אזוי, ווייל זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ"ו, והב"ח כתב דאין לבטל המנהג, זיי נישט מבטל דעם מנהג מקום שנהגו כן, וכן כתב אלי' רבה, אבל על לבוש הלחם חמידות, והמגן אברהם אוסרין, זיי אסר'ן צו זאגן צוויי מאל, מדברי גמרא משמע, גם כן אז, הא? עס איז אסור, שאוסר. so ווי שטייט השם אלוקים? אה דאס איז די נעקסטע שטיקל, י"ב. I'm sorry, איך האב געמיינט עס איז י"א. וואס לערנען די נעקסטע שטיקל אדער נישט? up to you. יא? okay, let's do it fast. זאגט די הייליגע מחבר סעיף י"ב, השם הוא אלוקים שאומרים אותו ביום כיפור בתפילת נעילה שבע פעמים, מ'זאגט עס זיבן מאל, איז מנהג כשר הוא. אז א מענטש האט אויך געקענט זאגן אז בעצם אז ס'איז א פראבלעם פון אפשר זאגסטו ביי השם אלוקים השם אלוקים אזוי סאך מאל, תירוץ איז אז מ'מעג. יש אומרים שיש לזהר שלא לענות על שום ברכה שתי פעמים אמן. זאלסט נישט איבערזאגן צוויי מאל אמן אויף די זעלבע ברכה. לאמיר זען כ"ז, סעיף קטן כ"ז, מנהג כשר הוא צו זאגן זיבן מאל השם השם, שם הוא אלוקים, I'm sorry, שמשבחין לבורא יתברך שדר למעלה משבעה רקיעים, מען דאנקט די רבונו של עולם אויף דער וואס וואוינט העכער די זיבן הימלען. און ס'איז דא אנדערע מאל וואס די משנה ברורה ברענגט עס אראפ אז כאילו מ'איז מלווה די שכינה וואס גייט יעצט ארויף סוף נעילה וואס ער גייט פאנגט אן ארויפצוגיין צו די זיבן הימלען, כאילו מ'איז מלווה, אזוי שרייבט ער דארט. גם מצינו בקרא בית פעמים השם הוא אלוקים, גבי אליהו. ומה שאמר שלש פעמים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ביום כיפור גם כן מותר. דאס וואס מ'זאגט איבער דריי מאל השם אלוקים, דאס איז מותר, לא חשוב לשתי הרשויות, אלא פסוק שמע. דער פראבלעם איז נאר ווען מ'זאגט שמע, דעמאלטס איז א פראבלעם אז מ'זאגט איבער צוויי מאל, פארוואס? ווייל דאס איז עיקר שהיא עיקר קבלת עול מלכות שמים, כיוון שקיבל עול מלכות שמים, פעם אחת אין חשש באמירה, ווייל ער האט שוין איבערגעזאגט איז נישט דא די פראבלעם ביי מיר איז ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, יותר מפעם אחד, דהא קרא פסוק שמע ישראל וליכא מאן דאתי למיטעא. ווען א מענטש זאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, גייט עס ארויף אויף די עיקר פון פריער, פון וואס ער האט געזאגט שמע. איך מיין אז די רבי האט נישט קיין כח, די רבי wants we should stop here, לאז איין שטיקל דא פאר מארגן וועגן אמן, צוויי אמן'ס, אמן ואמן, שוין זעהן מארגן בעזרת השם יתברך. thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.